Hosanna. Hosanna. Hosanna to the King. Singing Hosanna. Hosanna. To the higher. Hosanna. To the King. In Africa, we be saved. In Africa, we'll be saved. The Holy Spirit must come in Africa. In Africa will be saved. Jesus. In Africa we'll be saved. In Africa we'll be saved. The Holy Spirit must come in Africa. In Africa. Will be saved. Hallelujah. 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 Makabongwe uKristu. Hallelujah. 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 Makabongwe uJesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Suku molweni. Hallelujah. Igama likaYesu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yamakhosi. Hallelujah. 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 Wele. Wele. Ngcwele, ngcwele, Wele. ngcwele, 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 ngcwele. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Jesus. Sicela ukufunda izwi ebusuku ngegama likaYesu waseNazaretha. Jesus. Sicela nje ukufunda izwi likaThixo. Amen. Onendlebe unetyala. Jesus. Onendlebe uyagwetywa kakuhle. Jesus. Evile. Amen. Onendlebe Hallelujah. kakuhle nje unetyala. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sizomemezela nangokuhlwa namhlanje Jesus. 18 kaJuly Amen. 2021. Amen. Ngale ngalomhla we-67 minutes Jesus. kaMandela Amen. Nelson Rolihlahla. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Owafayo Jesus. kodwa akakwazanga ukuvuka. Hey Nkosi yami. Ebusuku ke namhlanje Hallelujah. simemezela lo Uthixo ethi iBhayibhile Jesus. Umsebenzi awenzayo xa wedala amandla wakhuphe kuye Eyi Nkosi yam. Akafaniswa okanye mancinane Jesus. kunamandla awasebenzisileyo xa evusa uYesu. Amen. Ebusuku simemezela uYesu ovukileyo Jesus. kwelabafileyo. Hallelujah. Ewe, ungcwatyiwe njengabo bonke. Eyi Nkosi yam. Wafakwa phantsi kwengcwaba. Hallelujah. Wafakwa engcwabeni lakhe. Jesus. Kwathi isimanga. Hey. Ngolwesithathu usuku ubuye wavuka Wavuka. lo Yesu. Amen. Ezisa uxolo Jesus. phakathi komntu kanye noYehova uThixo. Hallelujah. Ebusuku Eyi Nkosi yam. namhlanje Hallelujah. ngale mihla yeCovid, Jesus. ngemihla kabhubhane, Eyi Nkosi yam. ngemihla yokuxhalaba kwabantu bonke, Hallelujah. ethi hleze ndilale ndingavuki, Eyi Nkosi yam. ngaloo mihla kanye, imihla iBhayibhile ethi yimihla yesiphelo, Jesus. simemezela uYesu, simemezela iNkosi Hey, Nkosi yamakhosi, yam. simemezela uKumkani wokumkani, uYesu Kristu waseNazaretha, yena ofileyo wangcwatywa kodwa uvukile kwelabafileyo. Hallelujah. Wafayo ngenxa yezono zethu sonke. Ebusuku ngexesha le-confusion, Eyi Nkosi yam. ngexesha lolahlekiso, Jesus. ngexesha lokuphela kwethemba, Eyi Nkosi yam. kodwa sizovusa ithemba. Hallelujah. Abalahlekelwe lithemba Jesus. ngexesha lokugefezela Eyi Nkosi yam. sizowaqinisa Hallelujah. ngegospel Amen. kaYesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Cela ukufundiswa amazwi nje amabini, qhaba qhaba. Eyi Nkosi yam. Siyaqongqotha. Jesus. Siyaqokelela. Jesus. Ukhona apho Eyi sibhalele Nkosi yam. Hallelujah. Ukhona ikhaya. Eyi. Yuh. Ukhona ikhaya Eyi Nkosi yam. esisaya kulo. Hallelujah. Eyi Nkosi yam. Eyi. Ngasekho matyala mali. Jesus. Apho ngasekho konwaba. Eyi akunqandwa, akwabuhlungu. Eyi. Oh, Jesus. Hallelujah. Eyi Nkosi yam. Jesus. Kunekhaya ekuyiwa kulo. Amen. Ekhaya Yho. akungenwa ngamnye umntu, kodwa Kungenwa kungenwa ngoJesu. ngoYesu. Hallelujah. Ngokuhlela. Amen. Jesus. Ekhaya le ezulwini. Amen. Cela ukufundiswa. Jesus. Abaqhaba. Eyi Nkosi yam. Ishumayela kamandi kumaXhosa. Jesus. Kubantu baseAfrika. Ya Nkosi. Apho uYesu anyathele khona. Ubuthi ngowabelungu. Eyi Nkosi yam. Uyaziqhatha. Jesus. Ubuthi ngowamaYuda. Uyaziqhatha. Jesus. Lo moya suka kuye. Hey. Ngoba lo Yesu Hey. unyathela umhlaba. Hey, Nkosi yam. waseAfrika. Jesus. Unyathela Hey, Nkosi yam. umhlaba Hey. waseAfrika. Hayi, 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 hayi. Sithi Yo. Afrika, Back to God. Jesus. Yo, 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 yo. Woo. Afrika. Hey, Nkosi yam. Back to the cross. Jesus. Jesus. Hey. Ngoba nendoda yokugqibela xa ngabe siye emnqamlezweni. Hey, Nkosi yam. Afrika. Jesus. Ebusuku Hey, Nkosi yam. ubungwaseAfrika. Ah. Ungakholwa kuYesu. Hey, ungavumi ukulahlekiswa. Hey, Nkosi. Ungavumi ukukhathwa. Yo. Ungavumi ukukhathwa. Jesus. Ungavumi ukukhathwa. Hallelujah. Hey. Uyawazi umhlaba Ya. waseAfrika. Ya. Therefore, Hey. Jesus. believe his name. Hey. Accept him Yo. as your Lord and Savior. Jesus. Kholwa kuye. Hey. Ngoba unyathele eAfrika. Hey. Unyathele Jesus. kule continent. Hey, Nkosi yam. uYesu. Hey Nkosi yam, akekho omnye umntu. uYesu. Hallelujah. Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Igazi lakhe phambi kokuba liyokwenza Yeah. umsebenzi Hey. wehlabathi lonke, Jesus. umsebenzi we-World International liqalile lachitheka naseAfrika eseyinkwenkwe. Ya Nkosi. My God. Do yourself a favor mfowethu. Jesus. Dadewethu tata mama. Jesus. Nawe mntwana omncinane. Hey Nkosi yami. Ukuba ungwase-Afrika. Ya Nkosi. Yenza isigqibo. Hey. Ngoba uThixo. Hey Nkosi. Kweli xesha leCovid. Jesus. Noba ingumsindo. Waxhela abantu bakhe. Hey. Bambi besifa. Jesus. Bengayi ekhaya. Hey ekhaya. Oh Nkosi yami. Apho kumpethu ingafiyo kumlilo ungacimiyo. Oh. Jesus. Abantu abamhlophe Yho. base-Europe. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Ebusuku. Hey. If you are an African, Sure. wherever you are, make a relationship Hey. with the Father, Hey Nkosi yami. with God the Creator, Jesus. by accepting Christ Jesus, who's the only Messiah, Hallelujah. ongumhlawuleli, Hey. ongumlamli, Jesus. phakathi komntu kanye noThixo. Hallelujah. Akamiswanga lo aqhatha abantu Hey Nkosi yami. athi makhonzwe yena. Jesus. Akamiswanga uAshere. Hey. Akamiswanga Jesus. uAla. Hey, Nkosi yami. Akamiswanga uMohammed. Kodwa kumiswe uKristu emiswa nguThixo. Hallelujah Jesus. Sikholwa kuye nje qwaba. Sikholwa kuye. Jesus. Lowancama elakhe igazi uba bachitheke ngenxa yezono zethu Yeah, ngenxa Nkosi. yokreqo lwethu Jesus. nolakho ukreqo osalenzayo yamemeza ebusuku selaxolelwa Hey, Nkosi yami. selaxolelwa Jesus. kodwa kushota wena Hey, Nkosi yami. ubukholwe qha Hey. kuthethwa lizwi Ezekiel chapter 7 wagqiba uhambe kwizityhilelo chapter 6 egameni likaYesu waseNazaretha. Hey Nkosi yami. Buya mntwana buya Ubuyele ekhaya. Musu kulibala. Buyele ekhaya. Buya mntwana buya. Ubuyele ekhaya. Musu kulibala. Buyele ekhaya. Sifuna Jesus. ukubiyela umzi wakho. Hey Nkosi yami. Sifuna ukubiyela ikhaya lakho. Hey. Sifuna ukubiyela ifamily yakho. Jesus. Hayi ngawethu amandla. Amen. Ngoba le nto ayingamandla. Hey Nkosi yami. Ingayi ngobukroti Hey. kodwa iya ngomoya oyingcwele. Hey. Nasebusuku sifuna ukuthi ikhaya lakho libe lelikhuselekileyo, ubomi bakho ibe bokukhuselekileyo, Ah, Nkosi. ungakhuselwanga zizinto Jesus. ezibonakalayo kodwa umoya Hey, oyingcwele Nkosi yami, Holy Spirit. esemsebenzini wokukhusela Hey. nobomi bakho. Ezekiel 7. Ezekiel 7. Isihloko. Isihloko. Isohlwayo sikaSirayeli. Isohlwayo soMzantsi Afrika. Jesus. Isohlwayo seAfrika. Hey Nkosi. Esemzantsi esikuyo thina isohlwayo sayo. Ewe. Ngenxa yenkohlakalo. Ngenxa yenkohlakalo. Inkohlakalo ebonakeleyo kwabaninzi. Hallelujah. Ngoba kunabantu abangakhathalelwanga, kunabantu ababulawa indlala Hey, Nkosi yami. yonke imihla, Hey. kodwa imali ihamba kwabaphezulu emagunyeni. Inkohlakalo Hey Nkosi yami yoMzantsi engaka. Afrika, inkohlakalo yokunikeza abantu amalungelo abulala abantwana bangayi esikolweni, abulala abantwana Badla ii-drugs. Yinkohlakalo leyo uYehova uThixo afake eSouth Africa isohlwayo. Jesus. Kunehlele elihambayo. Hey Nkosi yam. Noba nilibona. Hey. Kodwa ebusuku anilive ikrele nilibone eSouth Africa lihamba phakathi kwenu. Ngubani onokusindisa? NguKristu yedwa. Hey Nkosi yam. Funda sisi sihambe sithandaze. Verse 1. Kananjalo. Yes. Kwafika ilizwi likaYehova kum. Yes. Lisithi, wena, wena ke nyana womntu, itsho iNkosi uYehova kumhlaba wakwaSirayeli. Kumhlaba waseHumansdorp eGulfini. Ukuthi eGorha eSouth Africa. isiphelo. Isiphelo. Nkosi yam. Isiphelo. Isiphelo. Hey Nkosi yam. Jesus. Siwafikele amasondo mano omhlaba. Isiphelo. Isiphelo. Hey Nkosi. Isiphelo. Isiphelo. Masondo mane sifikile. Ubugcinelwe ntoni wena? Ubungafi. Ontanga bakho sebalala ukuthula kodwa wena usaphila. Ubulindelwe ubuvela umyalezo wesiphelo. Jesus. Wenza isigqibo ke uvile kodwa. Ewe. Verse 3. Yes. Kaloku isiphelo sikufikele. Kaloku isiphelo nawe South Africa nawe mxhasi Kristu isiphelo ubusenza sona eSouth Africa sikufikele. Ixesha ubulahlekisa abantu lifikele esiphelweni. Hallelujah. Jesus. Iza. Ndiyakukhuphela umsindo wam kuwe. uThixo ukhuphela umsindo wakhe kodwa umzuzwana efuna ubani nobani abuyele ekumoyikeni, efuna ubani nobani abuyele ekukholweni kuYesu Kristu. Jesus. Yes. Ndikugwebe ngokwendlela zakho. Indlela nendlela. Ndiyayithanda le chapter. Uchapter 11 uthi wonke umuntu osisityebi kwafika ixesha ubalahla ubutyebi bakhe esitratweni esithi ukona kwam bekukule mali. Hey Nkosi yam. Ungazimeli ngento zakho. Le nto yenzayo ingekho ntle phambi koThixo ilaza kubetha ngayo. Hey Nkosi yam. Kuquka. Kuqukani. Jesus. Ngoba ubukumkani bukaThixo bulapho. Hey. Jesus. Wow. uYohane wathi busondele. Hey. uYesu Hey, Nkosi wathi yam. busondele. Jesus. Kodwa sithi thina kwentsuku lokugqibela bulapho. Hallelujah. Revelation 6 sithandaze. Sithandazela iGalfini. Hey Nkosi yam. Ngegama likaYesu Tyhilelo 6. Jesus. Egameni likaYesu. Revelation 6 Yes. from verse 1. Isihloko. Isihloko. Yes. Ukuvulwa kwamatywina. Ekuseni wena ubuvile besithetha ngombuzo othi ngubani na ofanele ukuvula amatywina nokunqika incwadi leyo yayitywiniwe. Saphendula sathi akafunywananga ezulwini naphezu komhlaba nakwelabafileyo. Loo nto ithi noba umzali wakho okanye oomakhulu bakho nootamkhulu bakho sele bawushiya umhlaba, uma usabakhonza, you are worshiping a wrong thing. Jesus nangoku. Yiza kuYesu qha. Hey Nkosi yam, nali lifeli Ithi iBhayibhile kwathiwa libakujonga walila uYohane ebona kungekho bani ufunyanwayo. Kuvakala isithunywa sithi ungalili Yohane ngoba inqobile ingonyama yesizwe sakaYuda, ingcambu kaDavide, uYesu Kristu owafa wabuya wavuka. Hallelujah. Funda sisi sithandaze. Verse 1. Verse 1. Ndabona xa imvana yalivulayo elinye lamatywina. Ukuvula kwamatywina. Ndeva enye kuzo izinto eziphilileyo zone. ubone. Yes. Isithi ngathi kungesandi sokududuma. Yes. Yiza ubone. Yes. Ndabona nalo ihashe limhlophe. Ewe. Lowo ke wayehleli phezu kwalo. Ewe. Enesaphetha wanikwa isithsaba Bamba. waphuma. Bamba. Thina abantu bakhulele ezilalini. Hey. Madoda. Xa unesaphetha sodwa awukwazi ukuya emfazweni. Haleluya. Xa unesaphetha sodwa awukwazi ukoyisa. Haleluya. Kudingeka isaphetha kunye nodolo ukuze ubonakalise ubuye emfazweni. Lelantoni elihashe elimhlophe ophezu kwalo onesaphetha sodwa lolo lahlekiso? Ewe, uantichrist ungenile walahlekisa, kodwa akoyisanga. Jesus. Ngoba ulahlekisa abantu ephethe nje isaphetha. Hey, Nkosi yam. Funda siyanga. Enesaphetha. Yes. Wanikwa isithsaba waphuma. Yes. Eseyisa. Ukweyisa kwakhe kukubulala umntu ixesha lakhe lingekafiki. Yho. Omnye ambulale, ambulalele esonweni engalenzanga uxolo, ukuze kufezeke ivesi ethi uloyiso lwakho wena Hadesi luphina. Nasebusuku siva le ndoda uba yayiseyisa, yayisoyisa abo abangekho kuKristu, kodwa uma ukuKristu akanako uAntichrist ukumelana nawe. Ewe, funda siya. Verse 3. Yes. Xa yalivulayo elesibini itywina, Lavulwa lesibini. Ndeva eyesibini into ephilileyo. Eve yesibini into ephilileyo. Isithi. Ithetha nayo isithi. Yiza ubone. Yiza ubone. Kwaphuma elinye ihashe. Kwaphuma elesibini ihashe. Libomvu. Eli hashe libomvu. Lowo ke wayehleli phezu kwalo. Lowo uhleli phezu kwalo. Wanikwa igunya. Wanikwa igunya. Lokulususa. Lokulususa. Uxolo. Ususa uxolo. Unikezwa ngubani eligunya? NguThixo. Kubani ozisa uxolo? NguYesu Kristu. In the Jesus. book of Ephesians chapter 2 verse 14, Jesus Christ is the Prince of Peace. Hey. uYesu Kristu uyinkosi yoxolo. Leni ndoda ikhwele kweli libomvu ihashe yanikezwa amandla ubisusa uxolo Jesus. olungekhoyo ngoku. Jesus. Olungekhoyo. Eh, Nkosi yam, Leli alukho. vesi iyenzeka. Hallelujah. Lethu. Jesus. Akho Hey, alukho, phakathi mntakabawo. kwee-families. Yho. Akho Hey, xolo. Nkosi yam, alukho Phakathi kwabantu nyhani. bezalana. Jesus. Akho xolo. Phakathi kwamakhelwane. Hey. Kodwa into edingekayo eSouth Africa ngexesha elinje luxolo lukaYesu Kristu waseNazaretha. Kule mbubhane, Hey, Nkosi kule yam. mbubho, kule mbondembonde, kwezimfazwe, kwelikrele, nguYesu yedwa. That is the solution. He is the order of this day. Hey, Nkosi yam, hallelujah. Ndicela uzinikele kuye. Hey, Nkosi yam, nali ithuba, nantsi inyweba ivuliwe. Open your heart for him. Jesus. Ukuze usinde kwikrele, ukuze usinde kule ndoda ekhwela ihashe elibomvu, zisindise ngokukholwa kuYesu Kristu waseNazaretha. Hayi kwenye into. Hey, Nkosi. Le nto oyithembileyo ngeke ikusindise, mhlobo wam. Njalo, amen. Andikuqhathi, mntakwethu. And iyaphelelwa. Andikuqhathi, thathewethu. Le ukholwa kuyo Ayinako kwangoku, ukusindisa. lewo yame ngayo Hey. ayinawo amandla okukusindisa. Hey, Jesus. NguKristu yedwa ozothi, uthi uEzekiel 9, hamba phakathi kwesizwe Yho. ubeka amaphawu babandoyikayo, Hey, Nkosi yam. abadumayo, Hallelujah. amasikizi enziwe Yerusalema nase-South Africa. Kukwanjalo Hey, Nkosi yam. kunabantu ababekwa amaphawu ngoba bekholwa kuYesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Funda loo vesi, sithandaze ngegama likaYesu. Ndabona nalo ihashe elimnyama. Verse 4. Verse 4. Yes. Kwaphuma elinye ihashe elibomvu. Elibomvu ihashe. Lowo ke wayehleli phezu kwalo. Lohleli phezu kwalo. Wanikwa igunya. Unikezwa igunya nguThixo. Lokususa uxolo Nangeli emhlabeni. xesha hlezi abanye benu abazi. UThixo ngenxa yesono seSouth Africa Hey. uye wamvulela umchasi Kristu. No wonder why abantu bethwetyulwa kangaka. UThixo uvulela umchasi Kristu ukuze athuthise Hey, Nkosi abantu yami. bakhe babuyele kuThixo. Jesus. Usetyenziswa ezi noxhaka Hey, Nkosi yami. ukubambisa nje abantu ukuze abantu bangaboni isolution ngaphandle kokubheka kuye emnqamlezweni. Funda uverse 4 sithandaza. Verse 4. Phezu kwalo wanikwa igunya Wanikwa igunya. lokususa uxolo emhlabeni. Awuhambi uye eSouth Africa uyosusa uxolo. Hey. Kuvuka ilooting. Yho. Ngifuna ukuthi kuni oqalileyo uyaqhubeka Jesus. until sonke sibheke kuye emnqamlezweni. Hallelujah. Sibheke kuye phezulu ezulwini, sibuyele kuye umdala wezintsuku, sibuyele kuye uYehova uThixo odala izulu kanye nomhlaba. Jesus. Until all we come back unto him. Oh, yes, Lord. Bangacebisa nto society Oh, Hey. thank you, Jesus. naleyo ayinangxaki, Hallelujah. kodwa isombululo kubuyela kuye Hallelujah. owahlatywa ngenxa yezono, owabethelelwayo ngenxa yezono. Let's go back to the cross. Hey. Hallelujah. That is the only solution Jesus. of South Africa Oh, at thank you, this Jesus. present time. Ngeli xesha langoku, let us go back to the cross of Christ, to the cross of Christ. Let us go back to his powerful blood. Sibuyele emandleni asegazini lakhe. Jesus. Hallelujah. Kunugqibe sisi sithandaze. Oh. Sithandaze na. Nokuze basikane. Wanika ikrele. Mamela, mamela, mamela. Ubuzibuza umbuzo, kutheni kugwazwana kangaka? Jesus. Zitheni imoto zigila izinto, kufa abantu kangaka? Hallelujah. Kukhona ikrele ekuthiwa susa uxolo eSouth Africa. Mabasikane, Hey. mabaxhelane, Jesus. mababulalane, Hey, Nkosi yami. kodwa ebusuku Jesus. senzela inceba, umphefumlo wakho. oluxolo olungekhoyo. Yamkela ukumkani woxolo, uYesu Kristu waseNazaretha. Yena yedwa usisombululo of this present time. Hallelujah. Umgqibile uverse 4? Ndimgqibile bhuti, uphelile. The only solution is Christ alone. Hallelujah. Ngaphandle kwakhe kocetyiswa ngabantu bengekho kuye, kodwa khonto Hey, Nkosi yami. isisombululo ngaphandle kwakhe, Jesus. ukuze uThixo asuse ubukumkani be-New Movement 8 Hey. esuka eEurope, be-New Jesus. Movement Union esuka eEurope. Kudinge kucelwa kukaKristu phakathi kwabantu oluxolo. Hallelujah. He is the peace. Hey, Nkosi yami. Uluxolo nje yedwa, uYesu Kristu waseNazaretha, wancama igazi lakhe ukuze lithethe izinto ezingaphezulu Hey, ezingcono. ngaphezu kwegazi lika-Abel. Jesus. Igazi Elikhuluma lakhe impindezelo. lithethe into ezingaphezulu Hey. ngaphezu kwegazi lenkomo, ngaphezu kwegazi lebhokhwe. Lelakhe lodwa igazi elizisa uxolo ebantwini. Jesus. Nasebusuku olukuthandaza Hey. nomntu othi bendiziphilela ndithanda, bendihamba. Isonelise yami impilo kodwa ebusuku ndithatha isigqibo sokukholwa kuYesu Kristu. Ndicela ukuthandaza nomntu ebekade egquma nobe soyika nobe nexhala. Ithi incwadi yaDeuteronomy 29 verse 29, izinto ezifihliweyo zezikaYehova uThixo, kodwa ezitshiliweyo zezethu kanye nabantwana bethu ukuze siphile. Therefore, Hey, Nkosi yam. ngomemezela apha kwesi sitrato, Jesus. apha eHumansdorp, Hey, Nkosi yam. apha eKurha, ngento eyenzekayo njengangoku eSouth Africa, uThixo uzoqala ukusebenza ngomsindo wakhe Hey, kubantu abavileyo kodwa bazenza lukhuni iintliziyo zabo, kubantu abavileyo kodwa baqina intliziyo ebusuku. Do yourself a favor, sinda ekreleni lika-Antichrist osusa uxolo phakathi kwabantu, osusa uthando phakathi kwabantu, osusa ukusebenzisana phakathi kwabantu. Ngokukholwa kuye wenza ixolo phakathi kwakho kunye noThixo. Hey, Nkosi yam. Cela ukuthandaza nabo bavileyo Hey, Nkosi yam. bathi, Thixo, ayingobantu abathethayo kodwa nguThixo, nabathi ndiyasinikela kuYesu Kristu Hey, Nkosi yam. ongumNazaretha. Wherever you are, noba sikuboni, Hey, Nkosi yam. kodwa phakamisa Lift up your isandla. hands, cha. Ungangayiqondi into esiyenzayo, Eh, Nkosi kodwa yam. ngokuphakamisa kwakho izandla uyakhusela ikhaya lakho, uyakhusela umzi wakho, uyakhusela abantwana bakho, uyakhusela abahlobo bakho kule ndikitsha ka-2021 eqhubekayo isiya ku-2022. Jesus. Oh, Jesus. Raise up your hands. Hallelujah. Phakamisa isandla sakho. We are praying Hey, Nkosi yam. egameni likaYesu Hallelujah. waseNazaretha. Hallelujah. Siyathandaza, siyathandaza loo ndawo kuyo. Jesus. Let us pray with you. Hallelujah. The powerful name of Jesus. Jesus. The powerful name of Jesus. Jesus. Cela uthandaze nabo, Sibeko, egameni likaYesu. Jesus. Cela uthandaze. Hallelujah. Yelesi sistrato. Hey, Nkosi yam. Moya we-drugs mawuphele kwesi sitrato. Jesus. Mawuphele yonke into engakholisi Thixo. Amen. Bangafa abantwana bakaThixo besiye esihogweni. Hey, Nkosi. Cela uthandaze nabo. Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Bophe nomoya we-COVID. Hey, Abangafa abantu bakaThixo Jesus. egameni likaYesu. Amen. Pray with them in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Sesiyathandaza. Jesus. Hallelujah. Sesiyathandaza. Kungangathi ngumdlalo kuyadlalwa. Hallelujah. Akudlalwa. Asidlali. Jesus. Hallelujah. Kodwa siyalumkisa. Mayibongwe inkosi. Ukuthi kunento ezayo. Jesus. Lithi izwi lenkosi iyeza imini evuthe njengeziko. Uma ifika le mini Hey, Nkosi yami. iza kufumana undawoni wena. Jesus. Haleluya. Amen. Ngoba uzilungiselela uphila. Haleluya. Amen. Ngoba ngapha kwengcwaba awukwazi uguquka. Hey, Nkosi yami. Haleluya. Uyazilungiselela ngokuzinikela wena kuJesu. Haleluya. Amen. Lento akukhutshwa mali. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Kodwa uyazinikela wena. Uphila impilo yokulawulwa nguye. Haleluya. Uphila impilo yokukhontrolwa nguye. Haleluya. Uthi ezwini lakhe singabi nathixo bambi ngaphandle kwakhe. Singaqubudi kubo. Haleluya. impilo yethu iphelaliseke kuye yedwa. Jesus. Haleluya. Amen. Singabi naThixo sikhothama kubo. Jesus. Mayibongwe iNkosi. Hallelujah. Kodwa siyinikele impilo yethu. Mayibongwe iNkosi. Sesiyathandaza. Sesiyathandaza. uthixo nithandile haleluya Amen. abanye bamkile abasekho ngenxa yabhubhana khona Amen. haleluya Amen. uthixo nithandile ukuze nani nive haleluya Amen. noma kwenzeka ntoni kodwa ibe impilo yenu isafe Jesus. haleluya Amen. ibisezandleni zikathixo Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Sesiyathandaza. Ungadeli, ungadeleli. Le mini olusuku lwanamhlanje lubhaliwe emazulwini Hey, ukuthi uvile ngendlebe wenze Hallelujah. ntoni. Hey Nkosi yami. Haleluya. Uvile yeyiphi action oyithathileyo? Haleluya. Lithi izwi lenkosi kuzixesha. Abantu abashumayelayo Hey, Nkosi yami. bazovala imilomo. Jesus. Bangabi sashumayela. Bangabikho abathandazi. Hey. Haleluya. Haleluya. Usanethuba lokuguquka. Haleluya. Usavulekile umnyango wenceba. Ukuze impilo yakho uthi mna mna ndedwa. Uyeka isixuku ngoba le nto ingawe. Amen. Abanye Injalo. abantu kufuna wena. Haleluya. Haleluya. Amen. Siyathandaza. Jesus. Singangakuboni. Kunothixo omkhulu osemazulwini owazi inhliziyo yakho owenza nezinto ezikwenza ungalali ebusuku. Haleluya. Amen. Haleluya. Uyazazi izinto ezingakulalisiyo lapho kusumqamelo umanzi sinyembezi. Unemibuzo akakwazi ukuyiphendula. Haleluya. Sithatha ngoYesu isolution. Jesus. uYesu impendulo. Hallelujah. Phendula. Haleluya. Amen. Uthi uJesu ezwini lakhe isono siyayithintela insebenzo kaThixo. Uthixo uyafuna ukusebenza ngomntu wakhe emdalile. Kodwa kunodonga. Hey Nkosi yami olumileyo phakathi kwakhe. Haleluya. Hey Kunodonga phakathi komntu noThixo. Jesus. Ukuze uThixo angakwazi ukusebenza, angakwazi ukumjonga. Kodwa umntu uma yena eguquka, hey, Nkosi. uma eguquka, ngoba uThixo uyawuthanda ukufa kongendawo. Hey, uma umntu ezibuyisela kuye, uThixo uyamamkela. Jesus. Haleluya. Amen. uThixo uyamamkela akalandi izilando Hey Nkosi yami. ukuthi akabuzi. wenzeni izolo haleluya siyathandaza mntomtsha mntomtsha uyesu uyayitshintsha impilo yomntomtsha uyitshintsha ama-boyfriend akhona Hey Nkosi yami. utshintsha amantombazane akhona kodwa uthixo ufika ayibambe impilo yomntu omtsha Jesus. uyayibamba impilo yomntu omtsha uthixo Hallelujah. haleluya Amen. Afike entliziyweni yomntu omtsha afake ukwanela Jesus. Okunguyesu. haleluya haleluya Hallelujah. siyathandaza hey sesiyathandaza ungatheli ungatheleli ikhona lento iyaphila Hey Nkosi yami. ikhona iyaphila inamandla haleluya awuthandaze lo mthandazo emveni kwami uthi inkosi enguyesu Nkosi enguYesu. Nkosi enguyesu Nkosi enguYesu. ndilivile izwi lakho Ndilivile izwi lakho. ndilivile izwi lakho Ndilivile izwi lakho. namhlanje Namhlanje ndiyaguquka ndiyaguquka. xolela Xolela izono zam izono zam. xolela Xolela amatyala wam Amatyala am endiwenzileyo endiwenzileyo endiwaziyo endiwaziyo nendingawaziyo namhlanje namhlanje ndisindisiwe ndisindisiwe namhlanje Namhlanje ndiyisidalwa esitsha ndiyisidalwa esitsha izinto ezindala izinto ezindala zonke zonke zidlulile zidlulile ngegama likaYesu ngegama likaYesu waseNazaretha Amen. bawungcwele uNkulunkulu onamandla ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha Thixo wethu ophilayo wena wedwa ungothembakela uThixo asimbonanga onamandla njengawe Thixo wethu ingcwele sikhothama kuwe mhleka zomhle siphakamisa Nkosi igama lakho Thixo wethu onamandla siyathandaza uNkulunkulu wethu siyathandaza mdala kunezinsuku ukuze uphinde ukusikhumbula Thixo wethu onamandla nali Nkosi ihlele lakho nanku ubhubhane Thixo wethu onamandla siza kuwe ngoba uNkulunkulu yingqumbo yakho Thixo wethu onamandla siyazithoba siyabuyela kuwe Moya Ingcwele siyabuyela kuwe siyabuyela kuwe simakade ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha moya wamandla moya oyingcwele uyababazeka ekuhlweni uphakeme kakhulu uphakeme kakhulu akekho ongalinganiswa nawe Thixo wethu onamandla sithiza igazi lakho isitrata sonke umoya we-drugs siyawubopha ngegama likaJesu umoya weziyobisi ngegama likaYesu Hey Nkosi yam Moya Ingcwele mabakhululeka abantu bakho bakhonkxiwe Jesus kodwa impilo yabo ebusuku siyayelezela ezandleni zakho awubakhumbule bakhumbule Jehova egameni likaJesu waseNazaretha my father we thank you Lord kwenzekile in Jesus name amen.